Акатуй ӗҫ ҫыннине чыслакан уяв. Республикӑри районсенче ҫеҫ мар, ялсенче те ирттерме пуҫларӗҫ ӑна. Елчӗк районӗнчи Кушкӑра акӑ вӑл ӑш пиллӗ те хаваслӑ пулчӗ. Акатуй ҫурхи ӗҫсем вӗҫленнине пӗлтерекен уяв. Чӑвашсем ҫут ҫанталӑк туррисенчен акнӑ вӑрлӑхсене ӳстерме, выльӑх-чӗрлӗхе, тӑван-пӗтене сывлӑх пама ыйтаҫҫӗ. Петр Хмелев ялта сӗт пуҫтарать, ҫавӑнпа та кунти кашни ҫынна пӗлет. Кушкӑсем тӑваттӑрах тракторсемпе уже сухалаҫҫӗ, хӑш-пӗр ялсем ҫывӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, чӑнах та, эсир патвар, эсир пултаруллӑ, эсир пултаруллӑ пулнипе пире хистесе пыратӑр ҫамрӑксене ӗҫлеме. Ҫавӑнпа та пире, пурсӑмӑра та, Кушкӑ ҫыннисене Турӑ вӑй-хӑват патӑр. И хавхаланса савӑнма та пӗлер, ӗҫлеме те пӗлер, дружно та пурӑнма пӗлер. Кушкӑсем ӗҫре те, уявра та пӗрле пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Ӗҫре палӑрнисемпе танах кӑҫалхи юбилярсене те чысларӗҫ. Виссарион Маслов акӑ кӑҫал 60 ҫул тултарчӗ. Геннадий Зайцев вара пур ӗҫре те хастар. Ҫуртсене шыв кӗртмелле-и, урама тасатмалла-и, вӑл чӗнессе кӗтсе тӑмасть. Галина Трофимова вара выльӑх тухтӑрӗ. Выльӑхсене массаж та тӑвать вӑл. Никитинсен вара ӗни чи ҫуллӑ сӗт парать. Ҫакӑншӑн та чысларӗҫ ҫемьене. Малалла кӗлетке пиҫӗлӗхне тӗрӗслерӗҫ, кавир ҫине кӗрешме тухрӗҫ. Аслисем те, кӗҫӗннисем те вӑй виҫрӗҫ кунта. Хӗрарӑмсем алӑ вӑйне виҫрӗҫ, ачасем ӑмӑртмалла чупрӗҫ. Хисеплӗ ватӑсем те юлмарӗҫ вӗсенчен, пӗтӗм вӑя пухса чупрӗҫ. Кунта хӑвӑртлӑх ҫеҫ мар, чеелӗхпе тавҫӑрулӑх та пӗлтерӗшлӗ пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Владимир Галошев.